Traces de lumière, Christian Malaplate. Aujourd'hui, l'émission est consacrée au poète Jean-Michel Sananès. Le poète poursuit. La récurrence des douleurs communes à l'humanité me brûle comme une frayeur d'avenir. Pensez aux Indiens, aux Arméniens, aux chrétiens d'Orient et d'Afrique. Pensez à l'esclavage. Fait de moi un explorateur de la douleur des hommes et de la douleur d'être homme quand on porte une conscience. Cet état émotionnel s'est révélé pour moi en 1972 lors d'un voyage au Mexique devant une pyramide. J'y ai découvert la notion d'irréparable et le vacarme sourd de peuples disparus, de mémoires assassinées, l'abysse noir de ce silence où gisent des pertes incommensurables. Combien de poèmes, de vie, de travail, de révélations à jamais perdues au cours des 3 mois de feu continu, nourris de codex et manuscrits mayas par un Diego de Landa qui, en un bûcher, incendia la mémoire d'un peuple. Et voici la frégate. À vous, frères d'Afrique, un sang si rouge sous la peau, à vous, frères indiens, un cœur de lune sous la peau. Vos mères déjà ont tant pleuré. Vous avez eu une terre où vos sangs ont cessé d'être bienvenus. Vos mères déjà ont tant pleuré. Pourtant ce devait être un bonheur que d'être homme. À tous, je veux dire, craignez le mésamour, craignez l'intolérance, comme en son temps il fallait craindre le vent. Pleure, sœurs indiennes, déjà, ils approchent, une croix de sang dans leur bagage, la mort et nos larmes dans leur sillage. Ils ouvriront si profond la terre qu'ils enterreront vos hommes. Pleure, sœurs indiennes, ils ouvriront si profond la terre qu'ils enterreront tes enfants. Crains le vent, frères d'Afrique. Déjà la frégate glisse sur les flots, portant malheur en soute. Le vent nous a trahis, la nuit porte la mort. Pleure, ma sœur d'Afrique. Ils ouvriront si profond la mer que vos hommes, vos enfants, votre peuple ne reverront jamais le rivage. Nos larmes jamais ne combleront pareil malheur. Déjà là-bas, d'où ils viennent, pleurent les fils de l'étoile, pleurent les fils du croissant, pleure l'Indien des Amériques. La mort était dans leur bagage, notre sang dans leur sillage. Aucune larme jamais ne comblera pareil malheur. Aucune larme jamais ne comblera pareille douleur, jamais. L'homme, marqué dans sa chair, n'oublie rien. Il survit parmi ses blessures. Jean-Michel Sananès écrit « À Nice, dans les années 70, je rencontrai un vieil homme qui groupissait dans une chambre insalubre et froide de l'hôtel Noailles, alors qu'il travaillait à la restauration des tableaux de Versailles. Sa femme et ses 3 filles avaient été raflées. C'est au désespoir de M. Ayoun que je dois ce poème, Lettre à Neruda. Nous n'avions que des mots d'oiseaux, les larmes de nos enfants et une tendresse pudique à opposer au vent, au froid et à l'acier. Eux se croyaient mandatés pour perpétuer les pogroms de l'Église ancienne, pour boire le sang de nos femmes et voir pourrir nos corps. Nous n'avions que des prières d'oiseaux, nos mains nues et une étoile tatouée sur le cœur à opposer au bourreau. Nous n'avions que nos rêves de justice à opposer au cauchemar. Nous n'avions que des mots d'oiseaux. Les larmes de nos enfants est une tendresse pudique à opposer au vent, au froid et à l'acier. Je pense à toi, Neruda, et avec toi je dis, je ne veux pas qu'ils nous tendent leurs mains humides de notre sang. Je pleure sur l'Afrique et la négritude, sur l'Orient, l'Asie et l'Indien. Je pense aux tiens, Pablo, et à tous qui n'avaient que des mots d'oiseaux à opposer à la barbarie. Pour les tiens, pour les miens, et ceux qui ont souffert, pour ceux qui ne reconnaissent rien, ni du mal, ni des larmes, comme toi, frère, d'ailleurs, je demande un châtiment. Aux 2 exils que sont mon enfance et ma perte de foi,
En une internationale de la conscience s'ajoute mon autre exil, celui du pays où je suis né, perte inexorablement liée à mon sang, aux amitiés d'une enfance multicolore, à un temps où je faisais corps avec une terre de sable, où les pattes des bousiers laissaient des traces de chenillettes, en remontant les dunes, où les nocturnes de la mer livraient une écume phosphorescente sous un ciel d'étoiles aux profondeurs perdues. On ne sort pas intact d'un tel amour. Ce que mon père ne me donnait pas, je le volais au crépuscule, au soleil à l'ombre, sans juillet. Et voici un poème. Ma maison d'outre-mer est restée inaccostée. Mes rêves encore y naviguent dans une eau de sel. Mes yeux goûtent comme une mémoire de sources et de regards perdus. J'ai du sable et des fissures de pierre dans le flot escarpé d'une enfance qui s'enfonce. Je piétine une obscurité de décennies qui grésille comme des branches de palmier. Encore mes rêves naviguent entre la pluie et l'insomnie. Près de ma maison d'outre-mer, le temps trahit l'enfance. Il n'y a pas de retour. L'ivresse des primaires déclame la mort jusqu'à la fin. Il me faudra fissurer la pierre, en extraire des graviers de mémoire, courir, écrire, me taire sur les moiteurs de l'aube. Courir, écrire, se taire, ne rien oublier n'efface pas la frontière. Je marche sur des cadavres de rêves oblitérés. Les territoires de l'exil enfantent la nostalgie. Mes yeux goûtent comme une mémoire de sources et de regards perdus. À jamais je serai l'habitant d'une douleur intarissable, car l'exil n'est en rien un renoncement. L'exil est la perpétuelle blessure identitaire de l'âme, car la cage de verre sur laquelle inlassablement l'oiseau de la mémoire brise ses ailes. Et voici un poème, Exil. Trouverai-je une terre au soleil oiselé de chants, à qui je confierai les secrets espoirs du vent? Est-il une mer aux nuits à lune auréolée d'amour sereine, où licorne et cheval fou réinventent la promesse du jour? Y aurait-il aux aurores impatientes de bonheur un lieu où la lisée et la tendresse ont rendez-vous? Est-il un être qui me parlera de la caresse du vent? Y aura-t-il les yeux d'un chat, le regard d'un chien, une voix d'enfant, une femme pour ma flamme, des bras plus forts serrés que les regrets égrenés, des yeux dans mes yeux, un pas dans mon pas, une oreille à mes mots, une main dans ma main, un cœur pour mon cœur? Est-il un être qui, au dernier rivage, me parlera de la caresse du vent et de la douceur d'aimer, m'offrant ce sourire qu'on emporte en ultime bagage? L'exil, quel qu'il soit, résonne dans ma lecture du monde. Il est intimement marié à ma blessure essentielle, celle de l'espérance en l'intégrité du monde. Je ne peux me défaire du deuil gigantesque qu'a été la perte de cette croyance démesurée en l'utopie que m'ont enseigné ma mère et l'école publique. La générosité, quelque chose en moi, mon âme ou un habitant intérieur, sans cesse se cabre et refuse de perdre cette dimension.